Guarda, dai, altri curtiggli, cum'è e strade. À mè mi hè duru. Ah, simu quì. Purtate, ùn dicu di nò, dicu di nò. È capitu. Allora, tagliamo o nò? Opa! Chì stò facendo? Chì fai tù? Voi fà, ià. Oh, scimmarè. A t'aghju digià dettu, a passione, in a nostra famiglia, l'omu ùn travaglia micca. Nò. Ma dimmi, cumu hai fattu tù? Bon, t'aghju da spiegà. Ùn ci hè sò chè i donni chì travaglianu. Ti lavanu i so panni, ti stiranu, ti danu i to soldi. Eiu, parechju, ùn aghju mancu travagliatu. Oh! Babà! Eiu vogliu travaglià! È mi pò ancu marità! Eiu dicu chì pà travaglià, eiu mancu pà dà retta à tè ùn aghju travagliatu. Mì, to mamma era incinta quandu l'aghju cunnisciuta. Vogliu travaglià eiu! Cumu voi travaglià? Disgraziatu, ingratu! Ma voli rompe a tradizione, dipoi 100 anni è più? Hè vera! Travagliemu! Travagliemu! Sicuru chì travagliemu, ci guarda dipoi stamane noi chì ùn pudemu dì. È chì t'hà appena, bà? Cumu si chjama stu travagliu? Cumu si chjama stu travagliu? Stu travagliu si chjama stanca fatica. Stanca fatica? Pu, pu, pu! Oh! Hè bellu stu nome, eh? Stanca fatica. È chì credi? Ci vole à pinsà, à ride è ancu à taruccà un pocu. È ancu à piattinà. A machina! A machina, eh? Oh! Hè cusì in famiglia, ti dicu, eh. Dipoi a battaglia di Ponte Novu. Oh! Ma cosa tuttu chì ti scontri? Oh! Mi dici l'astutu di u paese! À mè, l'astutu di u paese, à mè! À mè, eh! Chì voli chì ti dici? Sarà eiu oghje. Ma s'è sò astutu, è tù? Cumu sì tù? S'è tù sì astutu, sai u to ciarbellu di stegnu. Ma ùn l'hai micca à tutti quelli chì tù sposi. À casa mia, un segretu di famiglia. È stegnu. Sì, è stegnu. Allora, t'aghju da spiegà a to sapienza. À tene in manu. È par cosa in manu? È par cosa, bà? Par cosa? Eiu, a me sapienza, l'aghju tenuta. È mamma? Eh? Mamma, disgraziata cum'è tè un pocu. A mia zia Margarita, ma sà, ti pare di cunnosce questa zia? Ah, zia Margarita, cù i pezzi, zia Margarita. Castagnu, ma Bon, va bè. U to missiavu, babbu, ch'avia dinò? Eh nò, u me missiavu era scansafatica, s'è tù ai imparatu un pocu à a scola, a pudia ancu leghja. Ma bon, era una scansafatica. Ah, cum'è noi. Sì, scansafatica. Ma dimmi, o me cappellu Ghjulianu Terzu, cosa t'hà dumandatu cusì? Hà manghjatu a scagliola? U puvarettu di missiavu insaccava a fumaccia à u salaru. È babbu, cascava i grilli. È sempre avendu u stancafatica. Po, po, po! Oh, chì omu sò eiu! Oh, è par cosa chì a ghjente mi chjamanu Marcu Pazzu? Marcu Pazzu, cosa dici quandu tù passi? Ùn sò statu. È par cosa ti chjamanu Micalazzu, tù Micalazzu? Micalazzu! Nò. Tù, Micalazzu! Nanzi di cuntatti què, t'aghju à spiegà, omu, bè, perchè tù ùn ti ne veni micca di ciò chì tù hai da dì oghje. C'era un cunsigliu à to missiavu chì travagliava, è in a famiglia ci n'hè statu unu. È chì facia? Stu missiavu, quandu lasciava u partitu, manghjava tutti i nucioli, i mittia tutti in bocca, è po dopu stuppava. Oh, oh, oh. È s'è tù ti vidi, hè cusì ch'elli anu piantatu u salariu da lì. Oh, ma chì va bè, cosa femu avà? Cosa femu? Allora, nanzi di dì ti ciò chì no femu, t'aghju à spiegà perchè mi chjamanu Micalazzu. Mi l'hai dettu. Sì, ma eiu dumandatu nanzi, ùn t'aghju micca rispostu. Cosa t'aghju à spiegà? Perchè eiu, bè, manghju, è po dopu vocu à spassu. Aspetta, u vedi ancu tè. A sai ciò chì ùn mi và? Cumu và? È bè, m'andà à spassà. U sole nanzu à tè. Bè. Allez, veni cù mè, và.